convención de juegos de mesa y cómics, pero pues bueno, me tocó venir solo porque mis compañeros me dejaron morir los al final del día. No voy a dejar que esto se quede así y pretendo ir yo solo. No me importa que pues tengan que pasar ridículos, es para divertirse y no importa lo que los demás digan. Así que vamos para la convención y ya estando allá les voy a reportar qué es lo que vamos a encontrar en el lugar. Mientras tanto, ya faltan unas estaciones para llegar y pues bueno, solo queda esperar para poder descender del metro. Hay algo de gente, pero no importa, ya llegaremos y ahorita les reporto cómo están las cosas. Hasta luego, amigos. Voy de camino a la convención, pero me acabo de encontrar con algo de talento local y la idea es apoyarlo. Nuestro amigo aquí se dedica a dibujar. Vemos que dice que nos dibuja por 30 pesos y se me hace algo económico, porque en la convención nos la van a meter con los dibujos a 100, 200 o 300 pesos y aquí pues tal vez no sea muy conocido, pero la idea es que lo sea y además tiene talento. Bueno, aquí estamos con mi amigo. Con mi amigo me da vergüenza. Me va a dibujar. Comencemos. Tiene 4 bigotes, güey. Me distrae. Tanto velcro va con la vez. Bueno, amigos, creo que hemos terminado. Ahora solo es cuestión de pagarle, pero ahorita lo distraigo para irme corriendo. Bueno, ya llegamos a la convención y estamos viendo un par de personajes que están de este lado. Las personas se toman fotografías con ellos. Como ven, son los personajes de Star Wars. Son los personajes de Star Wars. Y la otra no sé quién sea, ¿tú sabes? Sí, también de Star Wars. Bueno, es de Star Wars también. Yo no soy muy adepto a esas madres, pero está chido. Y eso que todavía no entramos. Acompáñenme. Vamos allá. Hola, amigos. Bueno, ahora estamos de este lado. Como vemos una serie de personajes de Dragon Ball Z. Nos han dado la espalda, pero ahorita los grabamos bien. Mira. Como ven, son todos los personajes de Dragon Ball Z. Bueno, vamos a seguir viendo. Acompáñenme. Ya entramos. Vamos a ver qué tenemos por acá. Hay muchas cosas.
vamos a ir a ver el área de artistas. Vamos a ver qué dibujante nos encontramos y sus dibujos. No vamos a pedirles que nos dibujen como el artista anterior que nos encontramos al principio, porque nos van a cobrar un huevo, pero por lo menos vamos a ver sus trabajos. Vamos allá. Pero aquí estoy con el ilustrador Juan Álvarez. Sí, no me equivoqué. Mucho gusto en conocerte, Juan. Mucho gusto, ¿cómo están? Bien, bien. Andamos por la convención y vimos que tienes un stand bastante interesante y tu calidad de dibujo es magnífica. Ahorita estoy trabajando en una novela gráfica que se está publicando en Inglaterra. Se llama Lemon Drop y aquí tenemos algunas páginas. Y pues es la historia de una chava que vive en un mundo posapocalíptico o en un futuro muy cercano al de nosotros. Pero creo que ella es la última ingeniera, ¿no?, de su pueblo y están pasando pues, muchas cosas. Está como que ella y sus amigos en un sándwich, una guerra de facciones. Ahorita estoy trabajando con una escritora, se llama Stephanie Palacino, ahorita está en Inglaterra. He trabajado con Angry Viking Press, que son de allá por Boston. De hecho aquí tengo algunas paginillas. Y en esto, por ejemplo, era otro proyecto, los de Pandora's Box, también para EVP. Esta vez me tocó hacer el póster del invitado Sam Jones de Flash Gordon. Me tocó conocerlo, súper buena onda, súper raza, Y ahorita pues ya estoy en lo último, ¿no? Ya es lo último que me queda. Traje poquitas cosas, traje un sketchbook, traje algunas calcas, traje algunos prints, de los cuales ya se están acabando. El print hice un estilo un poquito manga del cómic en el que estoy trabajando, que es exactamente este que vemos, el de Lemon Drop, pero son los mismos personajes, si gustan echarle un ojo. Y pues son mis prácticas, ¿no? Antes de ponerme a trabajar en forma, para ver muchas bonitas y monos con armaduras y bocetos. Oye, cuéntanos una cosa, ¿no es muy difícil abrirse paso como diseñador y que a uno se lo tomen en serio? Pues sí, pero tienes que hacerlo. Por ejemplo, esta tiene mi historia. Esta fue mi primera jale profesional. Fue para Evil Hat, es para un juego de rol de Fate. Y antes de que siquiera estuve tomando como que trabajos de medio tiempo y en ese estaba pues dándole, ¿no? Y llegó un punto en el que dije, ok, y empecé a mandar correos directamente a editores. Mandé como 133 antes de que alguien me respondiera. O sea, directamente y me dijo, oye, estamos buscando, vimos en tu portafolio, me gustó esta ilustración, ¿puedes hacerla como esta? Un libro entero y yo, va. Y así fue. Y ese fue mi primer trabajo, como $2,000. O sea, primer trabajo y jaló. O sea, pero fueron meses así de muerte, Pero fue a empezar el viaje. sí, o sea, fue de trabajo de 24/7, dormía unas 3-4 horas y me daba y así. Pero fue a empezar de ahí para arriba. Y pues ahí la llevamos, o sea, yo creo que es de las veces que más he ganado. Así que, pero pues sí, te da para vivir tranquilo. Esa fue la primera vez, o sea, y como quiera siempre hay pues, épocas flacas, ¿no? Ahorita no estamos... Auxilio de desmayo. Ahorita está tranquilo y pues me invitaron a la convención a ver qué onda. Qué bueno que te encontramos aquí. Bueno, los dejo, amigos. Ha sido un placer estar con el señor Álvarez, el cual nos ha mostrado un lado amable de los dibujantes y también nos ha enseñado que si uno se esfuerza, se consigue lo que quiere. Muchas gracias, señor. Hasta
eso de oferta? No, esto lo trajimos de Japón. Oh, wow, yo apenas salgo de mi barrio. ¿Formas que ya comprarlo? Lo mandamos de... Ah, bueno. Muy bien, muchas gracias por acompañarnos esta tarde. Hasta luego. Bueno amigos, ya se terminó la convención. Ya voy de salida y he comprado varios artículos. Llegando a la casa se los voy a mostrar. Ha sido muy grato estar con todos ustedes este día. Hoy falté al trabajo por venir aquí. Compré el boleto y mis camaradas me dejaron morir, como les había dicho. Fue una pena y me dio mucho coraje, pero eso no impidió que viniera yo solo a la convención. En el camino me encontré con un dibujante, con el que me dibujó, ¿se acuerdan? ¿Cómo se llamaba? Me da pena. Me da pena. Sí, él. Total, me da pena. Se juntó conmigo y vinimos a la convención. Él me ayudó a grabar con la cámara, claro está. Y estuvo conmigo en todo momento. Así que le envío un fuerte saludo gatuno y peludo a mi amigo Me da pena. Él representó lo que los otros culeros no. En fin amigos, les agradezco que hayan estado conmigo. Denle me gusta, comparta y espere un nuevo video. Y recuerde, si no se pega, no es de gato velcro. Hasta luego. Chao.